Ech sinn den Elias, sinn 29 Joer al. Ech sinn als Fra gebuer ginn a ginn awer elo säit 2020 mäi Wee als Mann. Ech hunn mat fréiem Alter schonn ugefaangen Sport ze maachen. Also éischt war ech am Danzen, dann hunn ech war ech am Reiden an dunn hunn ech d'Léift fir de Basket fonnt. Do hunn ech dann vum fënnefte Schouljoer aus un bis Première Basket gespillt, och bei der Nationalekipp bei den Dammen dee Moment. Sport war fir mech och sou eng sou wéi e Medikament. Mee soubal ech vum Terrain erof war, an am Fong de Sport keng Roll méi gespillt huet, hunn ech ebe gemierkt, dass ech mat mir am mam Kierper net am Renge sinn. An dunn 2020 hunn ech eben mäi Mutt zesumme geholl an hunn gemierkt, hei, et ass net esou wéi s de wëlls weiderliewen, ech sinn net an deem richtege Kierper gebuer an hunn dann eben alles an d'Weeër geluet fir mäi Wee als Mann ze goen. An dunn hunn ech dann probéiert och beim Basket bei den Häre weider matzespillen. Den Trainer an alles war mega oppen, hie war elo guer net Dass se elo iergendwéi war, sou ok, dass se guer net wosst, wéi een mat ëmgoe soll. Hu mech einfach behandelt wéi all anere Mann och an der Ekipp an dat, dat hunn ech einfach geschätzt. Ech hunn dann ee probéiert, esou gutt wéi méiglech matzehalen, och vum Kierperlechen hier an vu Schnellegkeet, mee trotz Testosteron ass awer e gewëssenen Niveau kann ech awer net mathalen, esou dass ech dann mam Triathlon ugefaangen hunn. Triathlon war dee Sport wou ech am beschte konnt kombinéiere mat der Aarbecht. Dat heescht ech konnt virun der Aarbecht oder no der Aarbecht trainéieren. Ech hat keng fest Auerzäite wou ech mech misst un sech no anere riichten. Am Ufank wou ech am Sport war, war eben eben en Ekippesport an du war ëmmer esou nee Eenzelsport läit mer guer net. An ech hu gemierkt ah dat ass awer flott, well et huet een am Fong sech als eegene Géigner. Am Ufank wollt ech um Triathlon eben just sou e bësse Spaass hunn, dat heescht kleng Distanzen, olympesch Distanzen oder Sprint. An iergendwann hunn ech dann och mam Ironman 70.3 ugefaangen. Deen deemolegen Aarbechtskolleeg, dee mech dann sou zum Triathlon ugestëppelt huet, deen huet gesot, Oh wat, aus dem, aus der Mëtteldistanz kënnt eng laang Distanz? An ech sou, Jo, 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 jo. An op eemol war et souwäit an am Fong ass dat, wat, wou ech iwwer déi Zillinn gelaf sinn vun enger kompletter Laangdistanz, dat war einfach fir mech einfach gehirlos, dass ech dat vun, also als Basketspiller op eemol esou kompletten Ironman do gemaach hunn. An dat si jo dann 3,8 Kilometer schwammen, 180 Kilometer Vëlo an 42 Kilometer lafen. Dat war fir mech am Fong dat brutaalsten, awer och gläichzäiteg dat flottste wat ech gemaach hunn an wou ech och iwwer mech selwer während der Course hinausgewuess sinn.